Qadrli Tatarstan halkı. Hem бар tatarlar dünyada yaşayan, dünyanın qaysı yerinde bulunsak da bugünkü günlerde hemmemizde şu günlerde koşulup Tatarstan hem Tatarstan halkın Tatarstan avtonomiyasına 100 yıllık beyremi bilen kutluyoruz. Sizge Tatarstan tozalık, oңышlar, birdemlik hem tinchlik tileymiz. Cara mia Repubblica Tatarstan, in questi giorni che compi 100 anni vogliamo augurarti la tanta serenità. E noi, se anche viviamo in qualsiasi posto del mondo, ti amiamo perché siamo orgogliosi di essere tartari e salutiamo da tutti i posti del mondo. Ancora buona festa a tutti i tartari, buona festa, auguri Tatarstan. Italia, Rafis Husnuddinov. Italia'dan Tatarstan seni kurtulan Rafis Husnuddinov. Ciao.